Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Suci Wulandari, merupakan staf UPTD Puskesmas Kediri. Pada video ini, saya akan memberikan edukasi mengenai etika batuk. Apa sih etika batuk itu? Etika batuk adalah tata cara yang baik dan benar saat Anda batuk dengan menggunakan tisu dan lengan baju. Apa sih tujuan dari etika batuk? Tujuan dari etika batuk adalah untuk mencegah terjadinya penularan penyakit melalui percikan atau droplet saat Anda batuk dan bersin. Lalu, apa saja sih penyakit yang dapat ditularkan melalui batuk? Yang pertama yaitu COVID-19, yang kedua TBC, yang ketiga influenza, yang keempat campak, yang kelima gondongan, yang keenam batuk kerjaan, dan yang ketujuh difteri. Tahukah Anda saat Anda batuk dan bersin, Anda berisiko menularkan penyakit ke orang sekitar? Untuk mencegah terjadinya penyakit tersebut, kita harus menerapkan 4 etika batuk. Yang pertama, saat Anda batuk dan bersin, Anda hendaknya menggunakan tisu saat Anda batuk. Lalu jangan lupa membuang tisu pada tempat sampah. Yang kedua yaitu menggunakan masker dengan baik dan benar. Ketiga, saat Anda tidak memiliki masker dan tisu, Anda bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Lalu yang keempat yaitu mencuci tangan dengan air yang mengalir menggunakan sabun. Itulah tadi edukasi mengenai etika batuk. Saya harapkan setelah menonton video ini kita semua bisa menerapkan etika batuk yang baik dan benar untuk mencegah terjadinya penularan penyakit pada orang sekitar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.